işlerinin başındalar sultanım. Mancınıklar ve zemberekler de tez vakitte hazır olacak. İntikal içinde kafi miktarda at ve katır temin edildi. Hala. Şimdi bu mektubu al. Alayiye'deki Mahberi Hatun'a ulaştır. Sefere çıkmadan evvel oğlum Gıyasettin'le Konya'ya gelsinler. Onları görmek isterim. Ertuğrul Bey de yakında burada olur. Hem onlara hem Ertuğrul Bey'e söyleyeceğim mühim şeyler var. Buyruk sizindir sultanım. Sefere gitmeden evvel şairler ve alimler de meclisinizde hazır bulunmak isterler. Oğuzların meşhur şairi Kulali de emriniz üzere Konya'ya geldi. Huzurumuza kabul bekler. Hala. O da buyursun. Cenk için kılıcımızı bilerken ruhumuzu da diri tutmak icap eder. Ne vakittir şu ara meclisinden bırakılmıştık. Yarın meclis kurulsun. Emirlerim ve komutanlarım da hazır bulunsunlar. Buyruk sizin sultanım. Hakkımdaki her şeyi bildiğine adım gibi
olacak efendim? Nizamettin. Emir Nizamettin. Emir Nizamettin. Sultanın yarın tertip ettiği şiir meclisine katılamayacağını bildirip bir hediye sandık göndermiş. İşittim Emir Hazretleri. Emir Nizamettin'in sandığını benim yaptığım sandıkla değiştireceksin. Sultan hediyesini bu sandıktan alacak. Sultanımızın hediyesi ne olacak emirim? Sultan için unutulmaz bir hediye hazırlayacağım. Dillere destan olacak. Yani sultan ölecek mi? Biz vazifemizi yapalım. Gerisi Azrail'e kalmış.
senin elin, senin nefesin değecek ana. Hayma ananın kucağı aslan beşiğidir. O da senin kucağında büyüyecek. Asma. Çok şükür anam kendine gelir. Ana. Müthiş bir düzenek bu Emir Hazretleri. İnşallah sultanın huzurunda tutukluk yapmaz. Dene bakalım o zaman tutukluk yapacak mı? Emredersiniz. Peki ya o nedir Emir Hazretleri? Zehir. Hem de daha evvel sultana verilen zehir. Hekimbaşı iyi bilir bu zehri. O vakit hekimbaşı tetkik eder etmez zehri tanıyacak. Ve daha önceki zehirlemede Emir Nizamettin'in üzerine yıkılacak. Oğuzhanlı, Emir Nizamettin'in sandığıyla değiştir. Yarın şiir meclisinde müthiş bir şenlik kopacak. Emredersiniz Emir Hazretleri. Kapı!
Yavuz talihimizi değiştirecek. Yavuz'un köklerini salacak bu topraklara. Adını Süleyman Şah koydu. Yaşını Allah versin. Gayrı ölsem de gam yemem. Onu kucağıma aldım. Öptüm. Kokladı. Bak, daha iyiyim. İmdi. Vazifenin başına dönesin. Devletinin rütbeyine yakışan budur. Ağabeylerimle dün beraber gönderdi bana. Tez vakitte yanımıza gelmelerini istedim. Girdiğimiz bu kabı doldurup beraber yurt tutmamızı istedim. Sözleriyle bana evlatlarımın kokusunu verdin oğul. Allah senden razı olsun. Sırtı yere gelmesin. Allah seni korusun. Hadi bak git vazifenin başına. Eyvallah da. Allah'a emanet olasın. Sen de Allah'a emanet ol. Aslan ol. Ertuğrul Hanlı pazara gelmeden önce tüccarların arasına karışıp içeri gireceksiniz. Kalabalıkta hiç kimse sizi fark etmeyecek. Ya siz efendim? Ben. Ertuğrul'a hediye olarak götüreceğimiz küfenin içinde olacak. Ana girdikten sonra işimiz kolay. Geceden kılık değiştirip içeri giren adamlarımız oturacağımız masaların altına kılıçları sakladılar. İçeri girer girmez iç kapıdaki muhafızları öldürüp kapıyı kapatmamız lazım. Alplerin içeri girmesine mani olmamız lazım. Ertuğrul'un yanında en fazla birkaç kişi olacaktır. Savunmasız olacak. Ya sonra efendim? Oradan nasıl çıkacağız? Ertuğrul'u öldürdükten sonra Hanlı Pazarı ateşe vereceğiz. Dumanların yükseldiğini gören Titan Ertuğrul'un öldüğünü anlayacak. Yanındaki adamlarla beraber bize yardıma gelecek. Bu kadar yeter. İşimize bakalım. Hepiniz gözlerinizi dört açacaksınız. Bu kutsal davamız için telafisi olmayan bir savaş olacaktır. Ares Ertuğrul'un işini bitirince hanı yakacak. Handan dumanlar yükseldiği anda iş bize düşüyor. Hemen saldırıya geçeceğiz. Hazırlıklı olun. Ares'in bu kez başarabileceğine inanıyor musun? Tanrı Ares'in yanında olacaktır. Onun bu kez başarmaktan başka şansı yok. O barbar Türk mutlaka bu kez cezasını bulacak, buna eminim. O kadar emin olma. Ertuğrul'u yenmek o kadar kolay değil. Ares çok büyük bir savaşçıdır Argos, unutma. Ertuğrul işini bitirmeden durmayacaktır.
Şifa olsun. Sağ ol kızım. Dünya gözüyle evlatlarıma kavuşacağım inşallah. Rabbimden başka ne isterim? Sungur Tekin Bey, Gündoğdu ağabey. Dündar da gelince birliğimiz, dirliğimiz iyice pekişecek ana. İnşallah kızım. İnşallah. İntikam hazırlıklarına başlasam iyi olacak. Ana. Hayvan sen ne dersin? Sen istirahat edesin. Biz ne güne dururuz? Biz varken senin iş yapman hiç uygun olur mu hayvana? Öyle ana. İçim içime sığmaz. Nasıl burnumda tüterler. Anlatamam. Yüreğim evlatlarıma kavuşmanın hasretiyle yanar tutuşur. Hayırlısıyla bir gelsinler. Onları kendi ellerimle bir doyurayım. Önlerine bir tas çorba koyayım. Daha ne isterim? Hayvana az daha dinlenesin. Onlar gelene kadar biz hepimiz bir elden hazırlıkların üstesinden geliriz evelallah. Peki benim güzel kızlarım. O vakit biraz dinleneyim. Ama emmilerim neden babamla buraya gelmediler? Ben şimdi sana ne diyeyim ki oğul? Emmiler de orada. O bozmotağı vardır o. Orada da düşman vardır. Ovalarını boş bırakırlarsa düşman musallat olur. Kavuşalım gayrı nene. Emmilerim gelsinler. O Ares'in gözünü nasıl deştiğimi onlara da anlatacağım. İyi anlatırsın. Kuzum. Nene kurban. Aziz Yusuf tam 11 yaşındaydı. Yakup peygamber uykusunda uyur idi. Uyurken bir acayip düş Yusuf gördü. Tevilini atasına sorar imdi. Dolunay doğarken 11 yıldız düşüm içre secde kıldı bana dümdüz. İş bu düşü böyle gördüm hiç gümansız. Ya ebedi bana tevil eyleyimdi. Bu düşümün tevilini biliver. Akıbeti ne bulasın biliver. Bu düşüme körüklü tevil kılıver. Bu düş içre körüklü sevinç var mıdır imdi? Ya Muhammed ol düşünü Yusuf gördü. Ay, güneş, 11 yıldız ona secde kıldı. Ol yıldızlar otları niçin çekerdi? Bir bir bana açık et imdi. Yüreğine sağlık Kul Ali. Allah şanınızı yüce, ömrünüzü bereketli kılsın sultanım. Hanın emniyetini temin edesin Mamsı. Bütün alpler uyanık olsun. Vazifem benim. Alplar, ellerinde serlayıp pusatlarınız dolu. Gözlerinizde dört bir yanda düşmanı kolluya. Haydi bakalım. Hepiniz yerlerinize gidesiniz. Haydi. Haydi.
Hepiniz hoş gelmişsiniz. Aziz, Emredin sultanım. Emir Nizamettin niçin iştirak etmedi? Sıhhati bozulduğundan iştirak etmemiş sultanım. Lakin size bir hediye sandık göndermiş. Nizamettin, benim sadık emirim. Bana ne hediye edeceğini en iyi o bilir. Hele getirin şu sandığı bir görelim. Bakalım içinde ne varmış. Emredersiniz. Fetihle birlikte ticarete yeni bir nizam gelmiştir. Evvela istikrarla sürdüreceğimiz sulh sayesinde pazarda ticaretiniz daha rahat ve daha bereketli olacak. Cizyeler düşük tutulacak. Pazar misliyle büyütülecek. Buraya gelen her tüccar ticaretten memnun kalmalı ki gittiği diyarlarda Hanlı Pazar'ın ne kadar bereketli ve ne kadar refah içinde bir yer olduğunu anlatsın. Anlatsın ki böylece ticaret için dört bir yandan buraya insanlar gelsin. Siz ticareti büyütün ki ahalimiz müreffeh ve tok olsun. Eyvallah. Ertuğrul Bey, Buyur tüccar efendi. bizlere gösterdiğiniz bu nezakete karşılık bu acem halısını hediye olarak kabul ediniz. Eyvallah. Aç bakalım Aziz, aç. Soysuzlar. Burası sana mezar olacak. Ertuğrul, senin mezarın dahi olmayacak Ares. Ya! Sultanım!
tatbikat başlatacağım sultanım. Derhal Nizamettin neredeyse onu bulup buraya getireceksin. Bunu yapanlar ortaya çıkmadığı müddetçe herkes vebal altındadır. Bu böyle bildi. Emredersin sultanım. Koca Ali Selçuk Sultanı'na, üstelik kendi meclisinde bu hainliği yapan her kimse derhal onu bulup cezasını keseceğim. Onu Konya kapısında sallandıracağım ki aklından ihanet geçen herkese ibret olacak. Alpler, bakın bakalım gebermiş mi? Yaşıyor beyim. Yiğidim. Koç yiğidim. Ruhun şad olsun. Ansız, devletimiz için nice fedakarlıklar yapmış bir koç yiğitti. Bizim için de nice vazifeler yerine getirdi. Öyleyse yiğitlerimiz oldukça devletimiz payidar kalacaktır. Allah sayılarını arttırsın. Atsız'ın cenazesi diğer şehitlerimizle birlikte obamıza defnedilsin. Aras itiyle işim bittiği vakit kabrini ziyarete geleceğim. Kanlı pazardan hala dumanlar yükselmedi. Mutlaka bir aksilik var. Ben neler olduğuna gidip bakacağım. Belli ki Aras hala Ertuğrul'u öldürememiş. Bu durumda ona yardım edemeyiz. Sayımız
yaşarken ana saldırmak. Bu hepimizin intiharı olur. Ares'i ölüme terk edemem. Ben de senin gibi birinin göz göre göre ölmesine izin veremem. Senin gibi bir savaşçıya hepimizin ihtiyacı var. Eğer başaramazsa onu ya öldürür ya da rehin alırlar. Seni de tanıyorlar. Görürlerse seni asla yaşatmazlar. Titan, artık her şey bitti. Anla artık. Ares başaramadı. Onun yerini sen dolduracaksın. Merak etme. Ares'in başına ne geldiğinde yakında öğreneceğiz. Nasıl? İçeride. Kalede Ertuğrul'a şah damarı kadar yakın biri var. O bizim kaledeki gözümüz kulağımız. Neler olup bittiğini yakında bana haber verecek. Kim bu Ertuğrul'a bu kadar yakın olan kişi? Zamanı gelince söyleyeceğim. Şimdi beraber Mahsin'e gidip haber bekleyelim. Eğer Ertuğrul Ares'i kaleye götürürse bize haber gönderecektir. Gideceğin yerde ahbaplık ettiğini bilse de böyle sırıtırsın. Kansız herif. Hesaplaşma vakti gelip çatmıştır Tekfur Ares. Şimdi bana bildiklerini ya bir bir anlatacaksın ya da kelleni gövdenden ayıracağım. Sana teslim olmam. Ertuğ. Canımı veririm. Ölürüm. Ama sana teslim olmam. Perişan haline ne konuşursun hala susuz. Beyim. Müsaade edesin. Susuzun kellesini alalım. Şimdi değil Turgut. Şimdi değil. Bir süre pusatların ıskınlarında kalsın. Emir Saadettin denen o hainle Anlı Pazarı almak için türlü oyunlar çevirdiğinizi bilirim. Bana bunları tek tek anlatacaksın. Beyim. Desene o vakit bu iki soysuzdan da kurtulacağım. Sana kolay ölüm yok Ares. Kolay ölüm yok. Götürün soysuzu. Yine zehir. Yine tuzak. Düşman olsa meydanda mertçe savaşır bitirirsin. Düşmanımdan daha beter düşman olan bu hainler ne zaman bitirecek? Destur var mıdır sultan? Gel Aziz. Emir nizametleri getirdik sultanım. Derhal. Derhal getirin onu buraya. Sultanım, köşkünü didik didik aradık. Hatunlarını, cariyelerini, hizmetçilerini sorgudan geçirdik. Köşkte bunları bulduk sultanım.
Bilecik Tekfur'una yazılan mektuplar. Yeni yazılmışlar. Mürekkebi yeni kurmuş. Benim sefere çıkacağım ordu hakkında. Sefer güzergahı hakkında malumatlar yazmış. Belli ki daha göndermeye fırsat olmamış sultanım. Ne yazar sultanım? Bilecik Tekfur'u, bana verilecek zehrin nereden bulunacağını Emir Nizamettin'e yazmış. Ertuğrul'un öldürdüğü o papaz eskisi kafirden. Her şeyi o yaptırmış. Derhal Emir Saadettin'e haber edin, huzuruma gelsin. O haini de getirin. Çabuk! Çabuk! Emriniz baş üstüne sultanım. Az kaldı. Yakında Saadettin'in sarayı inşa edilecek. Destur var mı Emir Hazretleri? Gel. Emir Nizamettin'i getirmişler Emir Hazretleri. Köşküne yerleştirdiğim mektuplarda bulmuşlar. Vaktiyle kendisine hediye ettiğiniz cariye vasıtasıyla yerleştirdik. Mutlak bulmuşlardır. Hala. Sultan bu mektupları okuduğunda deliye dönecek. Cümle alem şahitlik etse dahi Nizamettin'in masumiyetine inanmayacak. Destur var mı Emir Hazretleri? Gel. Sultanımız sizi huzuruna bekler Emir Hazretleri. Sultanımızın emri baş üstünedir. Gidelim ve Nizamettin'in defterinin dürülüşünü keyifle seyredelim. Gayrı sultanımızın en itimat ettiği emiri siz olacaksınız Emir Hazretleri.
Adamlar köşküme bastı. Hiçbir şey demeden derdest edip buraya getirdiler. Eteğinizi öpmeme bile müsaade etmezsiniz. Gözlerinizde düşmanlarınıza bile göstermediğiniz kadar büyük bir öfke görür. Bana bu muameleyi reva görmenize sebep olan şey nedir sultanım? Çünkü sen bana düşmanımdan daha beter düşmanlık ettin Nizamettin. Sultanım, Gönderdiğin şu sandıktan ihanetin çıktı. İçinden fırlayan zehirli ok. Beni rızka geçti ama bir kulağımı ve sana olan bütün itimadımı öldürdü. Allah'a yemin olsun ki o sandığın içine o şeyleri ben koymadım sultanım. Öyle iblis işi icatlardan ben ne anlarım? Ben size en sevdiğiniz şairlerin el yazmalarından gönderdim. Sandık bizzat benim gözümün önünde teslim alındı. Bizzat benim gözümün önünde odaya kondu ve bizzat benim gözümün önünde odadan çıkarıldı sultanım. Ben hain değilim sultanım.